Bon، راح نبداو في ال cours تاع التكامل بالتجزئة ولا l'intégrale par parties. تكامل بالتجزئة نعتمد على واحد العبارة فيه، وهي جات من عبارة اشتقاق دالتين مضروبين بعضهم كما قرينا في ال terminale. عندنا u تاع fonction ولا une fonction u fois fonction v، اشتقاقها هي ما هو إلا اشتقاق تاع u ضرب la fonction v plus اشتقاق تاع fonction v ضرب la fonction u. لو كان نديرو l'intégrale هنا، l'intégrale هنا، l'intégrale هنا، لكن l'intégrale يلغي الاشتقاق، تولي عندنا u، l'intégrale de u prime fois v égale à هذه تولي منا بال moins u plus v fois v، pardon، moins l'intégrale تاع u fois v prime. donc لازم في l'intégrale par parties لازم نعرفو ولا نختارو مليح u prime et v، هذا مكان والباقي سهل. صح، نشوفو هذو les deux exemples. عندنا f de x égale à quoi؟ Égale à l'intégrale de ln x sur x carré dx. عندنا كما شفنا قبيل العبارة u v égale à u fois v moins l'intégrale de u v prime. نختارو u prime et v، كلش في الاختيار، اذا ما اخترناش مليح مش رايحين نحلو. صح، نختارو بلي u prime ولا v، نختاروها ln de x لان نعرفو الاشتقاق تاعها v prime ساهل اللي هو un sur x، et نختارو هذه u prime هي un sur cos de sur un sur x deux. صافي، التكامل تاعها اللي هو u égale à quoi؟ Égale moins un sur x. كيفاش عرفت ذلك؟ Un sur x au carré يساوي الى x moins deux. هذه التكامل تاعها هي x puissance moins un على moins un اللي هي moins un sur x. هذه كيفاش عرفناها؟ صح، هذا نعوضو ذاك مالا f de x تاعنا واش تساوي؟ تساوي الى قلنا ضرب u fois v. U عندنا moins un sur x fois v اللي هي ln de x، هذا كله هو التكامل تاع u هي moins وحدة أخرى moins، صافي تولي plus un sur x fois v prime. V prime هي un sur x carré plus l'intégrale تاع هذه. مالا à la fin تولينا x، la fonction تاعنا f de x égale moins un sur x ln de x moins un sur x، واللي هي تساوي moins un sur x facteur commun un plus ln de x. صح، نفوتو l'exemple الزوجة نتاعنا هذه. F de x égale à quoi؟ Égale à l'intégrale de ln de x sur x dx. نخيرو، قلنا عندنا l'intégrale de u prime v égale à quoi؟ Égale à u fois v moins l'intégrale de u v prime. نخيرو u prime تاعنا et v égale à quoi؟ صافي، u هنايا وهنا كاين عندنا v prime. صح، هنا لو كان نديرو v هي ln de x، لو كانت تولي غلط ولا تعاود ترجع وتبدل من الاول. صافي، المشتقة تاعها هي ما هي الا un sur مشتق ما بعد ln على ما بعد ln، تولي ما مشتق ما بعد ln هي un sur x على ما بعد ln، صافي x ln de x. U prime درتها هي 1 sur x، صافي U هي تكامل 1 sur x هي ln de x، تكامل مشهور. صافي à la fin تولي عندنا f de x égale U fois V، U هي ln de x fois V هي ln de x، غير les ln من هنا، moins l'intégrale de U هو ln de x fois V prime، صافي على ln de x. هنايا طبعا يكون كاين dx، لك هذه تروح مع هذه، تولينا f de x égale ln de x fois ln de x moins l'intégrale تاع 1 sur x moins l'intégrale، صافي 1 moins l'intégrale تاع 1 sur x هي ln de x. À la fin تولي عندنا f de x enfin تاع la fin تساوي إلى ln en facteur commun ln de x، نديروها facteur ln de x moins 1 plus constante à la fin، ما ننساوش la constante. وبهذا نكونو كملنا la vidéo تاعنا هذه اللي ناقشت فيها la partie 1 من intégration par parties. نتلاقاو في la vidéo الجايه.